Mzina la Atate, ni la Mwana, ni la Mzimu woyera. Amen. Tilankuleni Ambuye, chifukwa mawu anu ndi okoma kwambiri, otilimbitsa mtima, otipatsa chakudya cha moyo wosatha. Abale okondeka, lero mwalandiridwa ku mawu a Mulungu kuti Ambuye atilankhule, kuti ife tilandire mawu ake. Kudzera mawu a Mulungu, Atate akumwamba amakumana nafe, ndi amalankhula nafe ndi chikondi chachikulu. Ife timalankhula mwa Ambuye tikamapemphera, ndipo timamvera tikamve mawu a Mulungu. Ndiye kukondwera kwathu lero kuti tili kukumana kuti timve mawu a tsiku la lero. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera yolembera Aroma. Aroma mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Helen D. Chikunga kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mtengo woyera monga adalembera Luka chapter 11 verse 29 to 32. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Tylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma mutu 1 vesi ya 1 kulekeza 7. Ndine Paulo, mtumiki wa Yesu Khristu. Mulungu adandiyitana kuti ndikhale mtumwi, nandipatula kuti ndikalalike uthenga wake wabwino. Uthengawu iye adawulonjeza kale kudzera mwa aneneri ake, ndipo udalembedwa m'malemba oyera. Umasimba za mwana wake Yesu Ambuye athu, poyang'anira umunthu wake. Kholo lake ndi Davide, koma poyang'anira kuyera kwake kwa umulungu, kuuka kwake kwa akufa, kukutsimikiza kuti Yesuyo ndi mwana wa Mulungu. Mwa Khristuyo ife tidalandira mwayi wokhala atumwi, kuti tithandize anthu a mitundu yonse kukhulupirira ndi kumvera, kuti choncho dzina lake lilemekezedwe. Ena mwa anthuwo ndinu amene Mulungu adakuyitanani kuti mukhale ake a Yesu Khristu. Ndikulembera inu nonse amene muli ku Roma, amene Mulungu amakukondani ndipo adakuyitanani kuti mukhale anthu ake. Mulungu Atate athu ndi Ambuye athu Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
Mau amtengo woyera monga adalembera Luka. Pamenepo anthu ankachulukira Yesu adati, anthu ambado uno ngoipa. Amafuna kuona chizindikiro chozidziwitsa, koma sazachiona chizindikirocho, kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali chizindikiro kwa anthu ku Ninive, chomwechonso Mwana wa Munthu azakhala chizindikiro kwa anthu ambadwo uno. Pa tsiku la chiweruzo, mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu ambadwo uno nidzawatsutsa. Paja iwo adachita kuchokera kumathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipo tsopano pali woposa Solomoni. Amene. Pa tsiku la chiweruzo anthu a ku Ninive adzauka pamodzi ndi anthu mbadwo uno nadzawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona, ndipotu pano palipo woposa Yona. Amene. Mtenga wa Ambuye. Yesu atakumana ndi anthu adanena kuti anthu a moyo wathu uno ndi oyipa, chifukwa akufuna kuona zidziwitso, koma palibe chodziwitso chimene azachiona koma chidziwitso cha Yona. Ndi chizindikiro cha Yona ndi chizindikiro cha chifundo cha Mulungu kwa anthu. Mulungu sataya munthu koma afuna apulumuke. Yona anali munthu amene anali kufuna kuti anthu a ku Ninive alandire chilango choopsa chifukwa cha zimene adachita kale ndi anthu a Israeli. Koma Mulungu pomtumiza kulalikira a ku Ninive anamtuma kuti osati kuti awapatsire chilango koma awakhululukire. Koma sizinali chimene Yona anali kufuna. Koma Yona anapita, analalika. Ngakhale adapita ulendo wa tsiku limodzi ku Ninive asanalalike, adayamba kulalika ndikunena, patapita masiku 40 Ninive idzawonongedwa. Ndipo mfumu wa ku Ninive anawuza anthu, tiyeni tonse tilape kuti mwina Mulungu atiganizira bwino. Ndipo iwowo atalapa, ndiye Mulungu adaleka kuwachitira zimene anali kufuna kuwachitira. Koma yawo Yona sanakondwere chifukwa anali kufuna kuti Ninive iwonongeke. Ndi ganizani bwino za masiku ano ndi moyo wanu. Mwina inunso muli ndi adani anu, ndipo Mulungu akukutumani kuti muyanjane nawo. Koma malo mwakuyanjana nawo, inu mukufuna kuti iwo aphedwe, akhale opanda mwayi moyo wawo, zinthu zisawayendere bwino chifukwa cha zimene adakuchitirani. Koma Yesu akunena za chizindikiro cha Ninive, chizindikiro cha Yona, ndiye chifundo cha Mulungu kwa anthu onse. Sichapafupi monga mene taonera zimene zapita ku Israeli. Anthu ambiri anaphedwa, ndipo aku Israeli afuna awabwezere chifukwa akuona kuti ali oyenera kulandira chilango choopsa chifukwa cha chimene adachita.
koma izo si zimene Mulungu akufuna. Mulungu akufuna kuti yayi tiyambe tione chimene tingachite mwamtendere, mosabwezera zoyipa kwa zoyipa, koma tipeze ina kuti tiyanjane nawo. Ndipo masiku ano pali nkhondo zosiyana-siyana, madera osiyana-siyana, ndipo ife Khristu tikupemphera kuti anthu asinthe maganizo, akhale ndi maganizo atsopano, kuti m'malo mwa kufuna kuwabwezera chifukwa cha zimene iwo adachita, tiyambe tifufuze kuti tione ngati tingayanjane nawo, chifukwa tizaona nkhondo yosatha pamene anthu safuna kukhala ndi mtima umene Mulungu adaonetsera anthu aku Ninive, anawapulumutsa, ndipo sadawachitira chilango chimene anali kufuna kuwachitira chifukwa iwo adalapa. So tipemphe Ambuye, pamene tikuona zoopsa zapansi pano, mtima wathu ukhale ngati mtima wa Mulungu, ufuna kubwezera zabwino kwa zoyipa, kuti zabwino za Mulungu zioneke ponse ponse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.